vbọ sunu? Ọvbokhan nọ. Eh? Ọvbokhan vbọ sunu? Nọ rre vbe mẹ. Ọvbokhan nọ wa ya mwẹ lẹga. Ọ ya wi era. Ọvbokhan vbọ lọghe uwẹ na yi. E baba wẹ ne u ya rre vbe ne u ye, uwẹ na ya lẹga owa ya khian. Ya fi emwi na, ya wẹ fi emwi. Vbọkhan, do na vbe mẹ gu mwẹ. Ne ọ ka wẹ sẹ nọ na rẹn vbene ọ ya dinmwi. Ne ọ ka wẹ sẹ nọ, ọ na rẹn vbene ọ ya dinmwi o. Ukpo! Ẹhẹn, Ukpo. Ẹmwẹ oghọghọ ọ zẹ na tie wẹ. Oghọghọ. Hey! Vbene I gu oghọghọ guan sẹ. Na wu oghọghọ. Mẹ mẹ emwi ne u na ru vbenian na. Ukpo, ọ wa wẹ wẹ mwẹ kakabọ. Mẹ mẹ emwi ne ọ zẹ u na ru vbenian na, ru vbenian na, ru vbenian na. Ukpo, ọ vbe si nọ. Ọ mwẹ igho, ikhuo ya vẹ lele. Wọ ghi mobọ, I mobọ ru wẹ na, ne uwẹ ma na ru lele. Ọ wẹ obọ eva ne I ya gunu mwẹ ni, unu ni ya tara unu ne ọ ma ma ni, ọ wẹ ẹgiẹgiẹ obọ eva ya gunu, ne ọ wẹ iya, ẹ na giẹgiẹ obọ eva na ya gunu o. Ọ wẹ ne iran ye ukpo ya ru, ukpo ne egbe ma gba na, ukpo ne ọ ye sira sira, but ne I ya gualọ khian, I ma miẹn okpia gbe ovbi ẹvbo na ghi rri lele a, I na wẹ ukpo ya khian do lele. I na wẹ a, wẹ ya kha, ukpo ghi mẹ, ẹ wẹ wa tala, etala ne ọ ma gba na, ọ wẹ ne I ya wu rhia o. Ne imẹ ya wu rhia. Na wẹ ne I do tama wẹ o, rhunmwuda mẹ ma emwi ne uwẹ ye oghọghọ ya ru. Vbene ọ i te mwẹ ne I ya sẹ, ovbi a ta yọ ra, vbe ọ ghi rre uwẹ ekhọe ne imẹ ru? Ya i ta yọ. Ah, wẹ ta lọ ne mi a ghi vbene a khian ghi ta yọ. Izegbe guan ọ ma rrie, a wa ya gbe egbe guan rhunmwuda okhuo ọkpa. A wa wa, wẹ ti wo, rhunmwuda oghọghọ ne egbe ma gba na. A wa, enikaro wa emwi dan, wa ya wi. Vbene ọ ghi je na, ẹ ti wẹ emwi ne u ru, emwi dan nọ, emwi dan, emwi dan, rhunmwuda ọkhọ. Sokpan ọkpa vbọ, vbene ọ ghi je na, wẹ si oghọghọ rae, oghọghọ okhuo ni hia. Ah, a ye oghọghọ ya ru, wẹ ma bẹghe mẹ. E ya gba mẹ, ye ya. E ya wa gba mẹ o. Wẹ ma vbe mẹ wẹ mu. Wẹ na ya lele oghọghọ, wẹ ma vbe mẹ wẹ mu. Vbe na. Na eva ẹ, ma wa sirri ọkpa khian sin, ma vbe emwi ne ọ ma nọ. Ẹ wa wẹ wẹ kakabọ. Ikhuo ni to ghe. Iran kpẹ vbe owa nọ. Ẹ wa ta ni hin. Ah, miẹn vbene uwẹ wa ye na. I gha rrie ruẹ. Ọ ke sẹ uki eva ra uki eha. Emwi uwa mu. Ah? Ọ ma mu owẹ ne ọ berra, ọ mu owẹ ne ọ biẹ, rhunmwuda wẹ u to ghe egbe. Ukpo mẹ, ọ vbe ghe. Emwi a tama ruẹ wẹ, wi egbe vbe oghe na ta. A to, wa miẹn wẹ ọse ruẹ ku emwi ne ọ ma gba. Tie ẹre, u tama wẹ emwi ne u ru na, ọ ma gba. Ukpo mẹ, ọ vbe ghe. Uwu ni. Ma te gha gbọn na, u vbe to ghe lele ya nẹ. Ma te ghe wẹ. Mẹ. Ẹ o, mẹ. Mẹ ọ vbe ghe. Ma te gha gbọn. Wẹ wa to ghe lele ya. Oghe ni ọ gbuẹ, oghe ni ọ gbuẹ. Obẹ, unu wẹ nene u ya ta unu ne ọ ma gba ni. Ẹgẹgẹ, obẹ eva ya khian. Vbe na khuẹ na si, vbe na khuẹ ni yi. Ẹ, mẹ. Ukpo vbe ma. Enikaro bu ẹgẹ. Enikaro bu ẹgẹ. Enikaro bu ẹgẹ. Ayọ ni wọ ya gbuẹ. Mẹ vbe kpa gua, ọ lọ, ọ lọ, ọ lọ, ọ lọ ta, ta lọ, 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 gba yọ. Enikaro bu ẹgẹ. Ọ bu ẹgẹ. Laghe, laghe ne ima do guan. Iya. Laghe. Ma gba zio. Wẹ mẹ wẹ mẹ te wẹ wẹ. Laghe ne I rhie wẹ ye owa. Iya. Laghe mudia hẹ. Ya te nọ wẹ ọta ọkpa. Osaboyẹn, dede ne uwẹ miẹn ẹsẹ? Ọ vbe sẹ ẹdẹ a nẹ. Ita! Ita o! Vbọ sunu? Rhunmwuda, emwi ne imẹ miẹn vbe ẹzẹ baba na, emwi kherhe, imẹ te wẹ ne I ya khuẹ, sokpan emwi ne ọ vbe bẹghe. Mẹ te gu mwẹ ya khuẹ o. A wa ẹre na ẹgiẹgiẹ na lẹ werriegbe. Na rrie owa. Vbọ khin wa dẹghe yi? Vbọ khin? Osaboyẹ nọ. La, I ya te vbe rhọkpa ya, I vbe guan ba, yan wẹ, erhunmwu ne u mwẹ, ẹse ne uwẹ mudia ye fọkpa, erriọ guan para, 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 para. La wo wo, I ya te ta erriọ owa, I guan. Khama mwẹ larre na, khama mwẹ na, u ma mẹ do aro yo. Khama mwẹ de ne u miẹn vbọ khin. Wẹ vbene I tama wẹ, rhunmwuda I ma te ho ni guan. Khama mwẹ. Vbe I rhie ẹzẹ ban, ẹ i na bẹghe Osaboyẹn. Rẹn vbe ẹvbo Imade. Ọ wa ye obọ ya ma nọ ẹwẹn, ọ ma nọ onisan, ọ ma nọ egbe, ọ ma nọ eya. I na wẹ, eya, eya, enikaro, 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 iyo, iyo, a mwẹ ti bẹghe ọnọna o. Ẹgiẹgiẹ na werriegbe, I ma ti bẹghe o. Awa! Wẹ ne uwẹ wa guan na? Ija. Ẹ o, te imẹ rẹn vbe Osaboyẹn mẹ dẹghe. Rhunmwuda, mẹ ma rẹn emwi ne imẹ ta. A, ologhe mẹ ghi khin, olafofo mẹ ghi khin, mẹ rẹn emwi ne I ta. I ma khama, I ma wẹ ologhe u khin. Sokpan ẹ Osaboyẹn ne imẹ rẹn, ẹ mwẹ wẹ ta na, rhunmwuda Osaboyẹn ne imẹ rẹn, ẹ ube, ẹ wẹ ne uwẹ ta na. Idobo rrọọ, do wo ghe ta, nọ ẹn. Nọ ẹn, ne u mẹ ke na yayi, nọ ẹn. Ya to viẹ, I to ghe ba. I ma rẹn emwi ne I ta. Osaboyẹn ne imẹ, ẹ o. Ẹ, do wo ghe ta, ya nọ ẹn, ya I to ghe ba. Osaboyẹn ne imẹ. Nọ ẹn, ya mi hẹ I to ghe ba, I ma bẹghe. Ee, ọvbokhan, egbe vbo yi, koyọ, ah, ah, vbọ sunu yi? Ẹse ya la, ya sẹ owa. Ẹ wẹ mẹ gu guan na. La sẹ mẹ a e. Ọvbokhan. Ẹ wẹ mẹ gu guan na. Iran zẹ kpẹ. Ọvbokhan, vbọ sunu emwa na yi? Emwi kherhe o. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Wẹ ma bẹghe uyinmwẹ ne ọvbokhan wa yin banbanbanban? I bẹghe ẹre. Ẹ te gu ẹguan sisẹ mu si, ẹko ye obọ ya rara ẹkhọe, sokpan ọ ma rrie. Imẹ wia. Iya, do ya wia, I te gbe wẹ wia, mẹ lẹ sẹ wẹ emwa na sisẹ mu si, te wẹ wia sẹ. Wẹ mi rrọọ ne uwa ma ho ne uwa tama imẹ ra? La ni do rrie owa ni vbe do ta ya wẹ unu vbe. Vbọ sunu yi larre na, vbọ sunu wẹ gu mwẹ guan. Ija. Ija. Na nọ na vbe guan. Vbene I vbe gu iran guan, akhuẹ ya wẹ unu mwẹ ma, ẹse unu wẹ ma, unu wẹ to ghe. Wa vbe ni tama wẹ o. Vbọ sunu yi wẹ gu mwẹ guan. Ọvbokhan wẹ wa eva, wa tie a ọse o, wẹ rhunmwuda uyinmwẹ wẹ ọ wa kẹkẹ. Ọ wia. Ẹ o, ẹ ọvbokhan ne imẹ rẹn. Ọvbokhan, ọvbokhan, ẹ sẹtin te egbe vberriọ. Wẹ gbọdẹn. Mẹ. Ẹ? Vbọ sunu yi? Te imẹ gbọdẹn. Wẹ ma bẹghe eva, urhiobọ kẹ, urhiobọ wẹ yọ, ọ mẹ iwan ọkpa. Wẹ yọ ni ya kha. I ka ta ẹbọ ya wẹ ẹse, ọvbokhan, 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 unu wẹ ma nu, u miẹn emwi ne u gu unu wẹ, la rrie owa o, ma do bẹghe emwi ne I miẹn, la sẹ, unu wẹ do gbe mwẹ, ẹtẹ mwẹ ghi gbe mwẹ vbe arria na o. Mẹ, uyinmwẹ mẹ ẹ ma. Ẹ o, ẹ i mẹ o. Larre. Baba, egbe wọ mwẹ nẹ. Gua mẹ na. Ọvbokhan. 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 Baba. Baba, bo. Ọvbokhan vbọ khin? I ma rẹn nẹ, ọvbokhan vbe viẹ nẹ. Eve vọ viẹ. Ọvbokhan vbe viẹ nẹ, vbọ vbe sunu na? Egbe wọ mwẹ, eve vọ viẹ. Eve, ọvbokhan vbọ khin na yi? Baba, la, vbọ sunu? I ma rẹn ọvbokhan. Baba, tu wẹ gbe na. Mẹ. Egbe ọvbokhan, egbe ọvbokhan, ọ wọ wan. Ọvbokhan vbe suẹn, u vbe suẹn ọvbokhan. Hey, Jerusalem, baba, I vbe khian ọna ẹre na, baba. Orhiọn mwẹ a ghi ye na, ne I ke mudia khẹ vbe evba na sin, egbe wa wọ mwẹ. Amẹ bi ovẹn tua ẹre, egbe wọ mwẹ, ọ ma rre. Egbe wọ mwẹ nẹ. Oghọghọ. Wa ghọghọ yi na. Uwẹ mudia khọe nẹ. Wẹ vbe fo ne ọ mudia ye ọkpẹn gha khọ ọmwa. Ya wa rhuọ vbe owa deguọgua, u vbe wan ayọn nẹ, u gberra nọ rre kene u rrie. Dọmwa ne ọ wan ayọn mẹ. Wẹ o, ma wan ayọn. Mẹ wan ayọn. Ẹ o, mẹ wan ayọn. Ọ de nia. Imẹ. Ya wa mudia khọ re. Ya kugbe mudia khọ re. Gberra ne u rhie ghe ne u rhie na. Ọvbene. Orhiọn. Orhiọn. Ne I ke khẹ ruẹ vbe emwa na sin. Ah, ovbi ima, ima wa khẹ ruẹ vbe emwa sin. Ẹgbe, ẹmwẹ ugbo gha nọ. Kọ. Ayọn vbe khọn ruẹ nẹ. Iya. Ọ ma, vbe oya toloko, khama ẹn wẹ imẹ gie ruẹ rre, ya miẹn ọgọ ọkpa. Ẹmwata. Buẹ. Ubata. Buẹ. Ubata. Ọkpa ẹkan wẹ ne u mu ẹre ya mu eva. Gie ẹgba vbe eva. Ya miẹn ọgọ ọkpa. Wa gie ẹgba vbe ọgisẹn. Ọ wa gba ọgisẹn na, I wa ka ye ruẹ kegbe. Mẹ wa yan. Wẹ mu akhian. Akhian. Ayọn nọ, wẹ ni buẹ. Akhian. Uwẹ vbe ni mẹ buẹ. Wẹ khama ẹn wẹ imẹ gie ruẹ rre, ọ mu ọgọ ọkpa. Ẹmwata. Miẹn ọgọ ọkpa. Unu ọgọ ya mu. Miẹn ọgọ ọkpa. Ọwọ ọkpa ọkpa tama wẹ. Mu a rrie owa, wọ yan. Gba khian, gba khian vbene u gba khian na. Ẹzẹ. Oye. Ẹgui ma rere, ẹmwẹ ugbo gha nọ. Irẹn, vbọ vbe ya ye vbe na? Ọ gha ma. Ma kọ. U rhie vbe ẹre? Ah, I te re nẹ, ọnii ọ vbe zẹ ne ima na rere rre. Sokpan ọkpa nọ. Emwi ọkpa nọ i mu orhiọn mwẹ weghe. Vbọ khin? Ẹvbo ne ima ye na, okpia vbe okhuo a gba khian, ọ wa sako ne iran na khama egbe wẹ iran ru emwi gberra ne iran gha ọdọ vba nọ. Iko ne I wa ya, ọmwa i ke do a mu mwẹ, rhunmwuda wẹ, ẹ ọkpa, ẹ eva, ẹ eha, imẹ ghi yan, ne ọ ghi ma vbe wẹ do a ye vberriọ. Orhiọn mwẹ, ekhian te a ye vberriọ, rhunmwuda wẹ vbe ọmwa ne imẹ nọ, ekhọe mwẹ ọ ke rre. Udazi, ọ tae nẹ wẹ ima vbe wẹ ọ khian gba aro. Ee, ivbi eva na miẹn obọ na ghe, ne uwẹ a dee si ne ibiẹka na iran rhie vberriọ. I ma miẹn iran. Ee, iran ghi, de gbe ọra ne iran ghi rhie na. Ẹdẹ ko mu mẹ, te ọvbokhan rre owa na nian, ee? Kọrima, baba. Vbọ ru? Baba. Ovbuẹ, ọvbokhan. Ọvbokhan? Ọvbokhan do gualọ. Ọvbokhan? Wo vbe mẹ? A o khin? Osaboyẹn. Ẹhẹn! Osa gele boyẹn nẹ. I tae. I tae. Ẹ o lare. Ẹ vbe emwi ne uwẹ rhie rua. I wa ya rre ukpo iran fi iran kpo. Wẹ rre emwa na, u gha gualọ ọvbokhan khian. Nana, die emwa na. Wa die emwa na. A die emwa na. A die emwa na. Ihin. Lare gu mwẹ tama. Jọ ne ọ gha ka o. Ye gha okeke. Ne a ho rhie die ẹghẹ ne ọ ma ma na emwa na. Ọ, ẹ lele emwa na. Ẹgẹgẹ. Ọsẹ. Iya. Khian rhie. Ọ kha gbe uwẹ. A, na, na re. Mudia kan ya mwa na. Ye wa ko yọ. Wa kọ. Okay. Ọdiọn. Baba. Wa kede. Ima ya gbe. Ima. U ghi vbe bẹn mwẹ a? Ẹ ti bẹn mwẹ, baba. Ima ya gbe vbe odọ ni. Wo na rhie okhalẹ gbe a khian. Iran wẹ ne ima eva dee, ọ sẹ ima eva na jo. Ọ ma na vbene ọ ye na, a rrie owa. Odọ ni. A rrie owa. Ka wo ka wẹ mudia. A Osaboyẹn. A Osaboyẹn, gu mwẹ guan. Ọse mwẹ nọ. Ọse wẹ. Vbọkhan. Dọse nọ khin. I ma yayi wẹ vbe. Ẹ o, mẹ sẹ vberriọ ni. Vbọkhan. Ọvbokhan. Lala wa giẹgiẹ, u gha tota ye okpo dẹ pẹpẹpẹpẹ, wa wẹ ne imẹ a gu ẹdẹ obọ ya guan, vbene a khọ emwi yi. Wa tie zuọ na. Ọ si wa tie, wa ba ya tie tie. Ẹse, lare. Wa vbe sue. Lare. Wẹ bi ukpẹ. Ẹse. Lare, mudia wa. Vbe a ya gberra, wa tota ye okpo dẹ pẹpẹpẹ, vbe a ya gberra, eh, vbe a ya gberra. Wọ ẹse. Ẹse wọ gbuẹ. Ẹse mwẹ i gbe mwẹ o, unu mwẹ i gbe mwẹ o. Orhiọn mwẹ. Ma wa ya gbe mwẹ ọkpa ni wẹ na. Wẹ ka tama mwẹ si ghẹ ediebo khọn mwẹ. Wẹ ediebo nẹ na da wa gbe ẹre ni. Ẹse, wa sẹ owa erha mwẹ, ọ lẹla, wa wa la ọ, viọ edin biba rre, ne dia ma egbe, biba rre. Ẹ? Wa ya ha. Iwẹ ne u viọ ediebo gi ma yan eva rriọ ọkpa, ma eva rriọ ọkpa. Ẹ o, mudia la gbi o. Ma wẹ wẹ owa gba ma gba dia. Ya vbe guan, wa vbe sẹ vbe guan. Ẹse, I wa sẹ ọlẹla vbe owa erha mwẹ, ọlẹla, wa miẹn ediebo vbọ, ya viọ eva rre vbọ. Giẹgiẹ wa gha do rhie ọpia lele ẹre, ne ima ya gbe. Ululẹ. Wa tota ye ukpo, wa tota pẹpẹpẹ. Dem no can wẹ yọ na. Ẹ ma de ya bẹ gu wa, wa ma gu wa. Wa tota ye. O si ẹre a si wẹ wu ba. Ya de. Ya wẹ ne imẹ a gu ẹdẹ ebo. Mẹ vbe ẹdẹ ebo ni ma ku vbe odẹ. Ọ ni mẹ ya gu ẹdẹ ebo rre. Tobọ rọ, ẹdẹ ebo wa re. Wa rhie nene ẹdẹ ebo. Ẹ o, iye egbe ma gba khin. Rudi ma rhie. Rodisa, iye Rodisa, Rodisa. Wa go wọ ẹmwata. Ẹse, ẹse ọre ọgbẹ. Akpota lọ. Ọvbokhan na. Ọ da. Ọ ma rhie ediebo. Ẹ ba vbe gbe ahian vbe na. Ivie, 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 u ghẹ sẹ vbe gbe ahian vbe ẹvbo na. Ọ to ghe gbe, ọ si ẹlẹlẹ. Iye gbe wẹ gba. Enu wẹ lele ukpo la wẹ vbe gualọ wẹ. Ẹ o. Wa vbe wẹ mẹ. Iye, mẹ vbe sẹ na rere kpasi ma rere yan na. Ọvbokhan, ọvbokhan, ọvbokhan ne ọ vbe khin na, u vbe so ne ọvbokhan, egbe uwẹ wa wẹ mẹ, ọvbokhan ne ọ sunu. Emwi rhọkpa ẹ ti so. Ẹ tu so vbene uwẹ je na ọvbokhan. Ọvbokhan, ne a mẹ vbe na wa lele ladian vbe uwẹ na, ẹ tu so. Uwa do tota ya di bẹl do a viẹ. Ne ima ya ni rhie igue iran mẹ ke na rẹn ghẹ dedegbe dedegbe, ọ ya viẹ. Ọvbokhan vbe ọ na khin na yi? Ọvbokhan. Iye Osanobua, wa dia di bẹe. A dia ọvbokhan, wa ye. Ọvbokhan, vbọ sunu? Vbọ khin, vbọ sunu? Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa wa viẹ. Ọvbokhan vbọ khin? Ọvbokhan, vbọ sunu? Ọ viẹ. Ọ viẹ. Ọ te kpẹ ne iye uwa wu, vbọ ghi sunu? Ọ te kpẹ o. Egbe ọvbokhan wọ mwẹ. Wẹ judge wẹ ma gbe ọvbokhan. Uwẹ a ta na yi, mẹ a i gbe ọvbokhan rẹ. U ma gbe. Ovbi iye mẹ ne kherhe, wẹ ma de yẹn ta sẹ mẹ. U ma gbe ọvbokhan. Iwẹ mọ gbe ọvbokhan ne uwẹ wẹre. Ọvbokhan. Ah, ẹmwẹ wẹ i te da mẹ. Ẹmwẹ wẹ gele ya da mẹ, na wẹ te a do miẹn wẹ. Rhie mu wẹ vbe di mẹ. Ah, wẹ ọmọ sẹsẹ. Ah, na wẹ, ni mama mẹ gbe vbe na, mẹ zẹdẹ vbiẹ. Ah, sa wẹ si ne ọ ya mwẹ rẹn wẹ. Sẹgbe. Wẹ si ne wẹ vbe ye. Ọmọ gbe mwẹ, ọmọ gbe mwẹ. Wẹ si, wẹ si. Uki ọmwa ima nọ dee, a khian wẹ. Uki ọmwa ima. Wẹ ma rẹn wẹ te imẹ ghi khẹ ne uwẹ do mu uwu ye imẹ hu. Ne emwa mwẹ fan mwẹ nuẹn. Ne I do gha le evbare ne ọ ye ruẹ nuẹn. Wa ẹ o, ne emwa mwẹ wa ya khama avbe emwa wẹ wẹ ya do rọnmwẹ wẹ. Wẹ i wẹ egbe do ya miẹn mẹ, wẹ ma i miẹn mẹ egbe. Eja. Ọ khẹke ne uwẹ rẹn nian. Ma ghe, okpia do tama okhuo nẹ ghe, ya do rhie wẹ o. Ẹ ghi kue ne ọ ghi rre. Iran khẹke ne te iran vbe rẹn ghẹ ma wẹ mwẹ egbe nian. Imẹ lẹ do miẹn uwẹ na. Erha mwẹ vbe iye mwẹ gha rẹn, okue yi. I wẹ mwẹ wẹ. I wẹ mwẹ wẹ kakabọ. Wẹ a da fi mwẹ mẹ khẹ o. Wẹ a da fi mwẹ. Ọni mẹ ya khẹ. I do a le ya ẹvbo wẹ nẹ. Mẹ vbe wẹ vbe uwẹ. Ovẹn na tua gbe ovbi iye mwẹ, ya ya khuẹ. A vbe miẹn emwi ni bun vbe ta rẹ la vbe avbe sẹsẹ. Ugiọnmwẹ mwẹ na, ugiọnmwẹ mwẹ na. Ee. Udazi wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Wa ta nọ. Vbene imẹ vbe ye, ẹko vbe rhiẹnrhiẹn mwẹ ne uwẹ. U khian rẹn vbene ẹko vbe ya rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ighọghọ nuẹn la do. Iguli ighọghọ nuẹn. Vbene ẹvbo na gba sẹ. Wẹ ọkpa, ọ i te wẹ, agbo ya na la nọ, agbo ya rẹn wẹ, wẹ ọ khian do ugiọnmwẹ mwẹ na. Ighọghọ nọ sẹ mwẹ. Ma miẹn ikpẹdẹ mẹ a rọnmwẹ. Ọ mose egbe. Ẹyẹ mose. Iguli ighọghọ nuẹn. Hey, ọ wẹ ma i vbe khẹ na. Ọ ghi mẹ fo nẹ, ọ wẹ do su. Mẹ vbe do gbe, mẹ vbe do gọ. Erriọ wa nọ. Ọgọ ni a rere rhunmwuda igba khian mwẹ, ọ wẹ mwẹ mwẹ gbe. Irẹn ni. Ọ wẹ mwẹ mwẹ, so. Mẹ ke ta, mẹ rẹn ghe ọ wẹ mwẹ mwẹ. Ọ wẹ mwẹ mwẹ. Ọna ọvbokhan. Yẹn nu. Ọvbokhan wa bẹghe ima, ma tu ima. Ila, sister, ẹgui, ma zẹdẹ gu wa si ẹla, wa ẹgui. Kpẹgbe unu, kpẹgbe, kpẹgbe. Ọ ye ọvbokhan. Ọ na hui unu. Ọmọ ma họn nẹ, kọ. Wa rrie. Ọma. Kọ, wẹ ra do. Kọ. Ọ ghi va wẹ do. Ọmọ ọni ma ye na. Ighọghọ sẹ. Ighọghọ sẹ. Baba Buwa. Ee, ko yọ diọ. Wa ti ma ọvbokhan ba. Baba, emwi ne ọ ya mwẹ tie uwẹ vbe ọvbokhan. A wẹ imina ne imina wa vbe ẹdẹ ya. Imina. Baba, imina, imina. Imina. Ta wẹ imina nọ. A wẹ imina ne imina, baba. Odu ẹ ma vẹ mẹ. Gu mwẹ guan. Ẹ na wẹ I do khama wẹ, baba. U imina ni, baba. Iye, baba. Iya, ọdiọn. Baba. Dẹko sẹ wa bẹ mwẹ. Baba, ẹ ti bẹ mwẹ. Gu mwẹ guan. Uwu imina ni, baba. Wẹ vbe ọvbokhan. Wẹ, wa do a wẹ emwi ọdọ mwa mwẹ. Uwẹ! Tua sẹ ni fua. U gha yọrọ imina wa ghi ru. Ha, I wẹ enikaro wa emwi dan. Ọmọ ni mẹ biẹ. Ya gbe emwi ọdọ mwa mwẹ. Mẹ ghe egbe emwi ni, baba, ẹ vbe sẹtin vbe sunu. Ẹ sunu o, ẹ mẹ o. Ha, lahọ, ne I da na gbe gberra o. Wa kpaegbe, wa kpaegbe. Wa wẹ, ukpọn na, odẹ ghe ọ gbe uwẹ nẹ. Wa wẹ ne uwa do họ ẹre. Ọ jọ ghe do mu mwẹ dọkpa. Hey! Ọkobọ unu na khin. Ọ mina nẹ. Ọvbokhan ghi gu ẹre guan. Ya ba ẹn. Ya ba ẹn. Uyi, imẹ wa ka bọ wa ghọghọ ne uwa wa nẹ ne ọ khian dugie ọmwẹ na. Ọ khẹ ne a ghọghọ ne ima na, zẹ vbe ọ sẹ wẹ khin mẹ. Ọghe. A ghọghọ mẹ. Ọ sẹ mẹ na ghọghọ. Ọ khẹ ne ọ ye nẹ. Sokpan imẹ ma na te emwi ne ọ rre imẹ ekhọe, ne I vbe te emwi ne I vbe họn. Ọ ye na miẹn ghẹ ima ọnii ne u dugie ọmwẹ na, ne u miẹn na ẹtọ vbọ. Ọrọre. Wẹ si ejere vbe ẹghẹ ni, ẹghẹ na ho nu ne ivie ne ọ lele uwẹ zẹ vbe ọse. Ẹghẹ ni gberra nẹ, ẹni wẹ ta. Ẹghẹ ni gberra nẹ, ma vbe ivie ima wa wẹ ne egbe nọ na. Wẹ si eni a re. Ne uwa na rọnmwẹ egbe ni, uwẹ oghe, wẹ rẹn ghẹ ivie, ọ na ta ghẹ rẹn ru ẹmwẹ ukpo vbe ẹghẹ ni. Ọni ivie. Sokpan ọ ghi miẹn ghẹ ukpo ọ lele ọse irẹn, ọ na wẹ irẹn kue yọ ruẹ, u yerre. Ma vbe ivie ima wa wẹ ne egbe nọ na. Eni gu wẹ na ọre wẹ, ihọn ukpo gha tama emwa gbe, irẹn wa rhie emwi ye evbare, u fua vbe ovbi ọhọ. Ọni ukpo. U ghi mẹ nọ. Kpajẹ nọkpa na khian. Uwẹ i mu ẹmwẹ mwẹ. Do wo ghi ta nọ ẹ. Ukpo. Si wẹ mẹ ma gbe odẹ ne uwẹ ta nia. Do wo ghe mẹ ta nia, wẹ ya nọ ọtiọn wẹ. Ọ kpadun na, egbe vbe wẹ mẹ, egbe wẹ mẹ ti rhie mẹ so wa mẹ ọ, u gha khua mẹ, u ma. Ẹ o baba, egbe wọ mwẹ nẹ. Bo? Egbe wọ mwẹ, I ye ẹtin. Vbọ sunu? Baba, ẹ o, baba, ya ta, ya ta ladian. Eh? Imẹ vbọsẹ. Wa ta? Nene gigbe, nene gigbe ọkhọ mwẹ. Ne u jọ na rre owa na, gie wa wẹ. Baba, ọmọ ta ni a nọ wẹ re. Ọ na miẹn ghe u nẹ gigbe ọkhọ mwẹ. Emwi mẹ ghe ovbi wẹ mẹ hin, emwi ma u nọ ma khẹke vberriọ ni. I na ya wẹ ọmwa na mu ẹn. Ọ na. Ẹ o baba, ya ta, egbe wọ mwẹ nẹ, I ghi ru. Wa ta. Ya ta ladian. Wa ta. Ya ta ladian, baba, egbe wọ mwẹ nẹ, I ghi ru. Wa ta na, wa ta na. Ọdiọn ya gie ẹre. Baba lahọ. Baba lahọ, baba lahọ. Vbọ khin? Ọ diọ vbe ọvbokhan. Ọ diọ vbe ọvbokhan, erha iran ọ wa lovbiẹ ke iran. Ọ lovbiẹ ke, ọ diọ vbe ọvbokhan, erha iran. Vbe u vbiẹ yan rẹn? Ta, wẹ e vbiẹ yan rẹn. Ẹ o, wa eva o, wa jo wian. Ẹhẹn. Ma wa yo. Ọ wa jo. Wa jo wian, wa ise evba ni, erha iran wa ladian. Ọ wẹ, uwa vbe emwa na yi, vbe uwa hin, vbe uwa ẹvbo wa, wa rrie owa, wa kpa, ọ wa hu mwẹ na kita. Ọ ma uwa ẹdẹ. Vbe u vbiẹ ghi ta na? Ọ sunu. Dọkpa na wa rre na wẹ, ne erha iran na wa khu ọmwa na, vbene ekita, wẹ wa kpa, wa kpa na wẹ, na, emwi ne ọ rre ototọ, ẹtin nian rẹn. Ya bẹghe ẹre, ne imẹ ke na tama emwa, emwi ne ọ wa rre ototọ ẹre, ẹ na khian. Na sẹ evba ni, mẹ ghi sẹ evba. Enikaro, I ghi sẹ evba. Hey! Wa sunu. I na mu ẹre ye erhunmwu. I na bẹghe, I na ghe emwi, erha iran wa rhie ọdọ, ọ fi emwi fia. Ọ rhie ọvbokhan, ọ fi emwi fia. Ọ na wa fi emwi. Ọ ma fi iran emwi. Alalukpẹ. Ọ na rhie ni gberra. U ma yo nọ fi wẹ. Mẹ, ọ la, Wa ya nẹ iran di do ghe. Wa ya nẹ iran, iran vbe ni ta. Ya nẹ iran do ghe nọ. Ya o. Mẹ emwi ne mẹ ghi ta. Iye nẹ iran. Ọ ghi mẹ na vbe do tua gbe o. Mẹ ma emwi mẹ ta. Ẹmwata I te ta na, wẹ kan mwẹ kan o ghe. Ne ẹbọ ya gbe mwẹ, a gbe evba ne ọ tama mwẹ rhunmwuda Osanobua ọ tama mwẹ ye je evba ni. Ma do, ọ tama mwẹ ovbi iran wa sẹ evba ni, erriọ iran wa kue mwẹ na, kue kita. Mama to, mama ta, mama ta o, ẹbọ egbe mwẹ o, ẹbọ egbe mwẹ. Agbọnlọgure o, agbọnlọgure o, agbọnlọgure o, agbọnlọgure o, agbọnlọgure o, agbọnlọgure o, agbọnlọgure o. Erhunmwu ma gha na ho, ọ ghe ra nẹ ghẹ lele ima. Erhunmwu ma gha na ho, ọ ghi ye nẹ ghẹ lele emọ. Agbọn te wa ma wu khọ, wẹ ma miẹn o gha ghi wu khọ. Agbọnlọgure o, agbọnlọgure o, agbọnlọgure o, agbọnlọgure o, agbọnlọgure o, agbọnlọgure o, agbọnlọgure o. Erhunmwu ma gha na ho, ọ ghe ra nẹ ghẹ lele ima. Erhunmwu ma gha na ho, ọ ghi ye nẹ ghẹ lele emọ. Agbọn te wa ma wu khọ, wẹ ma miẹn o gha ghi wu khọ. Sokpan iran rhie egbe ẹre ladian ya zẹ ẹse ru, ne ọ mieke na do na, iye ne ọ ke otọ dee. Gha gbọn o, gha gbọn o, gha gbọn o, gha gbọn o. Aukhi, la wowo egbe mwẹ, la wowo emu mwẹ. Ọmọ, u ma wu yeye, u ma wu. Mẹ ọre ohẹn, ohẹn ọghe ughegbe, ughegbe ne ọ bẹghe agbọn bẹghe ẹrinmwi. Ọkpẹn ni ke mwẹ wẹ. Ah, enikaro wẹ sẹ ne u na rhie egbe ma mwẹ, mẹ ne ovbi ogue. Ah! Ovbi ne ọ yu tete ne ọ ghi ghẹ sẹ ọmwa. Enikaro gie bu ruẹ rre, ne do khama ruẹ wẹẹ, iro ne uwẹ ru ọvbokhan wẹ na, iro ne ọ ma nọ ra. Ẹdagbọn uwẹ ne ọ wẹ nọ, wẹ i ye ọkpa dee. A i miẹn emwi ne a ma miẹn vbe agbọn odẹ. Awa. I ma wẹ ne I khian mu ekhọe mwẹ ma, I ma wẹ ne I khian tama. Ọ wẹ I ya tama ẹvbo, irẹn ghe ọtẹn mwẹ wa. A i miẹn emwi ọkpa ne a ru vbe agbọn na kevbe ẹrinmwi ne udazi bẹghe, ọ rrọọ ra? Ẹrọ, mẹ ovbi ne ọ yu tete ne ọ ghi ghẹ sẹ ọmwa. Mẹ ohẹn, ohẹn ughegbe ne ọ bẹghe agbọn bẹghe ẹrinmwi. Enikaro bẹghe ruẹ, iran bẹghe oya ne u re. Sokpan ọkpa nọ, wẹ kue vbe rhie abe o. Ohẹn lahọ, ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ erha mwẹ nọ. Ọmọ, a i miẹn emwi ne a ma miẹn vbe agbọn odẹ, a i miẹn yeye. Emwi ne u ma he miẹn, u ma he khian sẹ evba. Rhunmwuda ọnọna, wa mwẹ prison ke ọmọ. Enikaro ne u zin egbe. Uhunmwu nian ọmọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. U gha ro emwi ofiọkhọ werriẹ. Enikaro ne u zin egbe ọmọ. Zin egbe ọmọ. Rhunmwuda, wẹ gha kpa nian, ọ diọn ne ọ tie uwẹ ni, ọ khian rrie oya ẹre. Iye ghi rrọọ, A vbe do miẹn wẹ ọmọ ni ye vbe si a ya agbọn. A vbe ghi vbe rrọọ. Uyinmwẹ ne ọ gba ọmọ. Ọ ma khẹke ọmọ. Rhunmwuda ọna, iro ne u zẹ vbe ekhọe ruẹ nii, ẹ mu ẹsẹ o. Akhuẹ ne imẹ khuẹ baba na, ọ wa la mwẹ egbe. Ọ wa la mwẹ egbe o. Iyẹn ne ima wa yan vbe yin vbe ẹzẹ ban, ọnii ọ wa la mwẹ egbe. Iyẹn wẹ vbe fo vbe iyẹn. Iyẹn ni wa. Iyẹn gha gbe ẹ. Egbe mwẹ o. Ọ wẹ tua gbe. Bọrọ ẹse na, emwi kherhe iyẹn, emwi kherhe iyẹn. Egbe mwẹ o. Abọ hia o. A i vbe tuẹ ọmwa vbọ a. Ọ, bọ wa. Iya, ima vbe wẹ ma gua gui. Ọ na ghe emwa yanyan rẹ. Iran wẹ, ayọn te gbuẹ fua nọdẹ. Ayọn gbuẹ uhunmwu. Akpa na ẹzẹ yọ ẹre. Iran wẹ, ayọn te gbe wa. Akhuẹnẹ wẹ. A khian ne uwa si a re. Wẹ vbe iyẹn egbe nọ. Ẹ o, ẹ o, Buja. Laghe de ru wẹ. Emwi ne iran tama mwẹ. Abota o. Abota. Tẹwẹ. Ole vbe nẹ. Yamẹ vbọ. Ese. Ese. Wẹ vbe fia mẹ. Zẹgẹ ọdọ le vbe o. Ya, ya, ya. Wa tẹn nọ, mẹ tẹn mẹ. Rẹlẹrẹ ya mẹ. Fia mẹ, ọvbokhan wẹ nọ. Wa ma vbe fia mẹ. Emwi kherhe kherhe. Ghe emwi ne ọ fia mẹ. Zẹ yọ ẹre. A mẹ emwi na fia mẹ. Ọ te ta vbe ne irẹn mwa. Ẹ u khin na. Ọmọ mwẹ. Ọmọ mwẹ. Ya, ma de. Ya rrie. Ẹ ta ya de. Ẹ, ya ilele ban, ekene na de, nene okhuo. Ya kpa na de, ya kpa ya miẹn. Ọmọ mwẹ nọ, ọmọ azẹkpe ma ya miẹn. Ọmọ mwẹ guẹ, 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 azẹkpe, ke ya de. Wẹ vbe kọtẹ. Ẹ, ne ma de, ne ya fo obọ okhuo ni ya kpa. Ọ ma gu ni ni. Ọmọ na wẹ wa khuẹ. Ge ya de, ge ya de. Okhuo ba gbẹ ne ọ ma gu ni ni. Ọvbokhan, vbọ sunu na tie mwẹ a die? Ọdiọn, ọ mwẹ ne I khian te khama ruẹ. Ọ mwẹ emwi ne u khian te tama mwẹ? Vbọ nian khin? Ugbẹn eso rẹn, wa gha vbiẹ, ọ ma na rre owa. E baba gu mwẹ wẹ emwi ọdọ mwa mwẹ. Ah! Do be eva gu nuẹn, e baba erha mẹ, ọ gu wẹ. Ọvbokhan, Osanobua mwẹ, ọvbokhan gbe ma. Ọvbokhan, vbe a ke suẹn? Irẹn i gha khama wẹ, u yayi, ọ si ne ima na i khama wẹ ke ẹdẹ ọra nian dee. Yo, iye, ọvbokhan. Adeghẹ u ma ya mwẹ yi, asọn na ghẹ vbiẹ, ne u dẹghe baba khian ru. Iye Osanobua mwẹ, ọvbokhan, vbe a ke suẹn? Ọvbokhan. Ẹmwẹ mwẹ, I khama wẹ emwi ne ọ ru na ọ ma gba, be baba ọ ma rrie. E baba erha mẹ, erha mẹ ọvbokhan. Iye Osanobua mwẹ, egbe, egbe wa kpọnmwẹ. Oi! Oi, baba. Ẹse wu, ọ ye. Ẹse. Oyo. Yo. Ẹse, ugbọ rriọ o. Iye egbe ma eva khin. U ye ọkpa rre emwa. A ru igua itu ọmwa. Ah, ọnii vbe sẹ na vbe tie ẹbọ yi a, la ẹgui, la mogu. La mogu. Ọ vbe tuọ nẹ nian. Iya bọ. Uyi, irẹn vbene a wẹ wa je na, irẹn wẹ a dẹdẹ nọ wẹ vbe ya je, rhunmwuda owẹ, ẹdẹdẹ ma mu kakaka. Vbọ ya ha? Emwi ne ọ sunu baba na, mẹ na, vbene ivie vbe ukpo, vbene iran wa ya degbe obọ yi, na wa bẹghe iran, vbene u ya gberra, na wẹ, ọna ma. Ukpo nọ na, ukpo mu ivie ru nian, ọ mu ẹre ru. Ukpo! Oh! Ogeli khin, a tama wẹ vbe ukpo nọ. Kọe, ivie, ivie wa wẹ emwi ne ọ rrọọ obọ. Ivie ọ rre otete emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ wa sunu, ivie nọ, ẹ, ukpo. Ivie. Ivie. Wẹ ta na, ọ wa kpa wọn din, wa ya kha. Ena wọ ta. Ne ivie na wẹ, ne u na wa ya nẹ ivie, ivie. Wa ọmọ mwẹ a, ọ wẹ ẹ, ọni ma kpa wọ di. Ẹ o, ọ ma kpa wọ di a. Ivie rẹ ẹghẹ ni, wa gu ivie guan wẹ, ivie, wẹ ivie wẹ. Ọ wẹ, ah! Ẹ gu mwẹ guan, uwẹ, a wẹ, uwẹ ne unu wia na, wa gu mwẹ guan. Ọghe nọ a? Eni gberra nẹ. Sokpan vbene ọ ghi ye na, ima eva, ma wẹ mwẹ egbe kaka. Kha ni hin, a tama wẹ. Ghọe, I tama wẹ. Wẹ wẹ, mẹ vbe ivie, ọse, ẹ ma wa khin. Wẹ, emwi a sunu da nọ na, ọ tama nọ na. Emwi a sunu da nọ na, ọ tama nọ na. Emwi ya fẹfẹfẹ ne ivie wa kun, e ya fẹfẹfẹ ọ ta le ya ma mwẹ. Ivie wa mwẹ na. Wẹ, ivie tama mwẹ sẹrriọ wẹ, hẹn, wẹ gha ghi rhie iyẹn sẹ owa nẹ. Ọ wẹ te iran rhie ota piapia, ọ wẹ te iran rhie wẹ. Ivie ti sẹ, ẹ ti wẹ egbe vberriọ, wa ta na. Ivie ti wẹ. Ivie wẹ mwẹ, ọ wẹ mwẹ egbe. Utọ ọdọ mẹ nu je. Ọwọ otọ ya. Ẹse. Ẹse. Iya, mẹ guan. Ọwọ otọ ya fẹfẹfẹ ni ghi ru ẹvbo na nu mẹ. Igho wẹ ya fẹfẹfẹ, ọ wẹ irẹn vbe ukpo, ọ wẹ te iran ya fun ẹvbo, iran ya fun ẹvbo, iran ya fun ẹvbo. Ẹse. Ẹse. Ije, vbe ọ ghi ẹse yi? Oke, wẹ ya ta na wẹ, unu mwẹ ọgọ ọgọ ivọn. Wẹ, wa wo ghe ta ya nọ ẹ. Ya nọ ẹ, ya ghi to ghe ba. Ya nọ ẹ. Mẹ emwi ni ta. Sokpan, ivie ọ wẹ mwẹ nian. Lare uyi. Emwi ne ẹse ta na, ẹmwata vbe rre evba. De nọ ẹmwata? Wẹ bẹghe ivie vbene irẹn vbe ukpo, vbe uwẹ, wẹ ma jere ẹghẹ ne uwẹ ya gue, u jere ẹdẹ ne ọmwẹ dọkpa ne u ya gue guan. Wẹ ma vbene ọ ya gue, vbene ọ ya gue uwẹ guan, vbe zẹ vbe ẹmwẹ ne wẹ. Ọ vbe tama mwẹ, ọ vbe tama mwẹ, emwi ne ọ sunu, ọ tama mwẹ, ma mọ vbi lẹ ne gbe a. Tama mwẹ. Ọkpa di nọkhua na ivie. Uyi. Vbene ọ ye na, wa fẹko. Wa fẹko. Ivie na i fọn mwẹ ma bọe. Ne ọ wa da mwẹ sẹ vbọ, wẹ te iran wa gbe wẹ wa. Ivie ti gbe mwẹ. Enikaro, do yo ma bọ o. Enu wa ta na ivie. Ija, ya ghi to ghe ba. Ena ya wa kpa wọn di o. Ivie. Ọvbokhan, iguẹ guan. Ọvbokhan. Ọvbokhan. So, egbe mwẹ na, ọ sunu vbe ogun ima na. Ọvbokhan. I ka khama wẹ, sokpan ọ ma ya mwẹ yi. U khama mwẹ, I ma ya wẹ yi. Ọvbokhan. Iye Osanobua vbe wa wu. Iye, iye, ọvbokhan. Vbe owa na, mẹ wa vbiẹ, mẹ wa vbiẹ fan. Iu, mẹ vbe emwi ne ọ sunu vbe owa na, ọvbokhan. Ah, ọvbokhan. Ọvbokhan, vbe ọ sunu, vbe ọ mobọ wa sunu? Baba, wẹ ya ta ladian, wẹ irẹn gbe wẹ wa. Baba, ọ wẹ a khama mwẹ, ọ wẹ irẹn i gbe mwẹ wa. Yerre baba ẹre. Iye mwẹ. Ọvbokhan, rhunmwuda imẹ wẹ na wa wẹ emwi ne uwẹ ru na. Ọvbokhan, iu, I ma zẹdẹ la oya bọ mwẹ, I ma rẹn ọvbokhan, I ma rẹn de tie ya te oyọ, ọvbokhan. Iu, iu, baba, iu, vbe vbe wo nọ na ẹ na yi, iu. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, ma gualọ emwi ne ima ya wẹ mwẹ na rẹn. Wọn, ya gualọ emwi ne a wẹ. Baba gbe vbua, baba gbe vbua, baba gbe vbua. Iu. Eso, wẹ unu ghe Osadeba mẹ, ọ wẹ irẹn ghi họn ọmọ ituan. Eo, wẹ i wa sunu sẹ vberriọ ni. I ma rẹn. Iran gba wẹ vbe egbe sẹ. Mẹ ma dede. Hey. Eo. Emwi ne ọ ya mwẹ wa tie uwa die emwa na, ima miẹn eke na do muan. Ọkpẹ ne ima i rhie obọ ta sẹ. Ẹmwata nọ. Ẹ na wẹ ne I nọ wa takpa. Okpia ọkpa vbe khama mwẹ o. Okpia ni khama mwẹ, ọ wẹẹ, Ọmọ na, okpia na, ọ na biẹ ọmọ eva. Ọ ghi biẹ ọmọ eva, ọ na lovbiẹ ke ne okhuo ne ọ rrọọ. Puẹ, enikaro wẹ emwi dan. Ẹ na wẹ ne I do nọ uwa nọ ta. Rhunmwuda vbe iyẹn nẹ mẹ, I ma rẹn dẹ ewanniẹn ne imẹ rhie yọ, de ọ khẹke. Ẹ na wẹ ne I vbe do nọ uwa nẹ ọse mwẹ, vbe uwa ghi ghe vbe ọta ni hẹ? Ne imẹ a ta yọ. Nene okhuo na ni ima ta na, irẹn wẹ mwẹ emwi ne erha ru. Ọ te so ladian. Ọ te so ladian. Iyọnọ, ọ te so ladian. Iyọnọ. Irẹn wẹ mwẹ ọnrẹn. Erriọ khẹke. Ọvbokhan. Ọvbokhan, wẹ guan yọ. Ne uwa na ta vberriọ nii na, ọmọ na ne okpia na lovbiẹ ke na, erha ẹre khama ẹre ghe ọ so ladian ghe te iran gbe ọtiọnrẹn ne okpia wa ivbo. Ẹmwata. Uwia i ghe evba ni hẹ? Ọnii wegbe o. Lare o, ba ya ọnii. Ẹmwata nọ. Wọ na họn. I wa wẹ ne I wa nọ, I ka khama na wẹ okpia ọkpa tama mwẹ. Ma ọna, okpia ọkpa khama mwẹ. Yo, ẹ ma vbe họ. Di ma, ọmọ ni. Orhiọn mwẹ, ọghomwẹ, ọghomwẹ, ọ gha ghọghọ vbe ne a le ne vbe na. Ọghomwẹ, ọghomwẹ, vbe ne a le ne vbe na. Hey, ọ ṣe wẹ egbe. Ọghomwẹ. Ivie. Wẹ vbe gbe unu ye eni mwẹ? Ẹ, eni wẹ nọ. Eni mwẹ nọ. Ikpẹdin ya wa lele vbe na. Ẹ i lẹ, ọ ye wẹ egbe. Ọmwa mwẹ egbe mwẹ. Ghẹ, a te wa mu gbe izẹ, a ma ghi mu, a kha ne ọ winna rhie ebe gie ọmwa. Iye, emwi ne u ta na, odẹ ma vẹ mẹ. U ma rẹn ne I ya kha. Ẹo. Ugiọnmwẹ. Ugiọnmwẹ. Ọse ne ima eva te gba zẹ, I ghi kun. Iye o. Uyi, uyi la wẹ. Wẹ ni gia bi nuẹn. Uyi la o la. Ghẹ, eni wa ghe wẹ na. U wa rhie owẹ ra ke odaro, u rhie ọghe iyuẹ lele, u ladian emwa na rre. Uyi la o, uyi la o, la o. Hey. Uyi la o. Ẹkun mwẹ wẹ ne I khian ru. Uyi la o, la o, uwu la o. Ẹkun mwẹ wẹ, u ladian emwa na rre nian, rhunmwuda. La o, la o. I gua gbe okhuo. Uyi la o. I gua gbe okhuo. Ẹkun mwẹ viọ nuẹn. Uyi la o, ẹkun mwẹ. Ẹkun mwẹ suẹn ne I ka ru. Gẹgẹ ladian emwa na rre. Uyi la o, la o. Oya. Ọgbẹkọ. Uyi la o, uyi la o. Gha egbe miẹn wẹ emwa na. Gha egbe miẹn wẹ emwa na. Gha egbe miẹn wẹ na. Wa ẹ, gha egbe la emwa na. Uyi la o, la o. Uyi la o, uyi, uyi. Iran gie mwẹ gbe. Iran gie mwẹ gbe o. Iran gie mwẹ gbe. Iran gie mwẹ gbe. Iye mwẹ. Iye, iran gie mwẹ gbe. Ikpẹdin ni a le, ikpẹdin ni a le. Uyi la o, uyi, uyi la o, uyi la o, uyi. Uyi, uyi, uyi. Usẹ vbe a re. U tama mwẹ ne wa mu igho ye ọmọ wu. U tama mwẹ ne wa ya mwẹ khian okhuo ne uwa rrie. U na sẹ vbe a re, Uyi. Ẹdẹ nẹ na nian, do tie ẹbọ nuẹn. Ẹsẹ ne u ghẹ gbe. Ẹsẹ ne u ghẹ gbe. U ghẹ gbe. A do khuẹn ne mwẹ rhunmwuda emwi ne Uyi ru mwẹ. Ọ ta mwẹ gbe. Uyi, emwi ne u ru mwẹ. U miẹn okhuo rrie. U ta gbe evọ mu vbe owa wẹ. U ta gbe miẹn okhuo ne ọ kha wẹ iran rọnmwẹ wẹ. A ma wẹ te uwa miẹn okhuo ne uwa rrie. Uyi. Ọmọ, ọ sunu. Iye, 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 iye. Ọ miẹn ọmọ. Sẹ ne u ghẹ gbe. Iye, iye. Uyi nọ, okpia ne ọ wẹ iran rhie mwẹ, ọ wẹ iran mu igho ye ọmwa ru, ọ ya miẹn emwa mwẹ nẹ. Udo vbe rri, ọ wẹ irẹn ghi rhie mwẹ. Ọ wẹ irẹn ghi rhie mwẹ. Egbe balọ wẹ gbe. Emwi ne ọ ru nọ, emwi ne ọ ru nọ. Vbene ọ ya khama mwẹ ghi irẹn ghi rhie. Ọ si ẹre izẹ ivbian ivbian, ọ wẹ irẹn ghi rhie mwẹ. Ọmọ, ọmọ na kha na, mẹ bẹghe ẹre sẹ vberriọ, vbe ọ ka bọ wẹ mwẹ wẹ. Sokpan ọkpa nọ, Osa ne udazi deba enikaro, ọ khian zẹ vbe ugie ọmwa ruẹ na, I gha re khian mu sẹ. Odẹ vbo, a keghi miẹn vbe uwa eva, iyayi, ẹ i re ẹkpo uwa yeye. U họn nian ọmọ? Mẹ ne ughegbe ne ọ bẹghe agbọn bẹghe ẹrinmwi, enikaro mu ẹvbo na ye obọ ne iran gba oghe. Ẹkpo ne u gha rrie owa, ẹ i sẹ obọ nẹ yeye, rhunmwuda mẹ ọ yan owa ya, igbọka ne iyan, iyan nọka, a rrie owa. A rrie owa mọ. Awọ! Mẹ ne ẹzẹ ne ughegbe. Ọmwaikọmwa ne ọ vbe miẹn mu ẹre na rhie rẹn obọ, efa gha rẹn. Iwi yi si, kevbe ẹse iwi. Efa gha ya rẹn owa, ẹ tu uwa guan, owa na ba mu ẹvbo na rria. Ne I sẹ, kevbe ọnii gha ye. Uyi. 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 Odosa. Uyi a mu ho, iso owa ruẹ vbe odọ, iran wu rre owa. Enikaro wẹ sẹ ghi miẹn ruẹ emwa. Uyi. Odosa, rẹn ne u ta. Vbọ sunu? Ẹmwẹ ivie wẹ ye mu ua? Vbọ sẹ ne a mu ẹre o? Ọ wa khama mwẹ, vbọ sẹ khin ne a mu ẹre o? Enikaro wẹ sẹ wẹ, ọmwa ne ọ rre ototọ ẹre, ọ rhie egbe ma nẹ. Sokpan, eni hia ẹre I miẹn ivie, I ma rẹn, egbe na ya wa wọ mwẹ. Ọghọ ni vbọ, I gha lele wẹ yo. Gie ima gba ya rinmwian, te ọ ya bọ wẹ. A de te ọ ma na vbe ya bọ wẹ, gie a vbe sẹ ye eya enikaro obọ. Ọ ma, a deghẹ u kha vberriọ. Sokpan, I wẹ emwi viọ egbe. Ọni a ta na, gie a kpa, gie a kpa, gie a ya rinmwian. Ena wẹ wa la gberra ke gua de ne ma ta ladian. Udazi ghẹ vbiẹ o, Udazi ne ọ bọ ghẹ vbiẹ. I, Bọkhan. Sister, egbe ya wa wọ mwẹ, egbe ya wọ mwẹ. Vbe ọ ka khama mwẹ, I ma ka yayi. Ọ i wa sẹ ẹdẹ, asọn ni, ọ i wa sẹ asọn ni, sister. I wẹ te egbe wẹ mẹ, emwi ne a ru imẹ vbe eva miẹn. Ẹ na wẹ, vbe a i wẹ ẹre na? Ẹ na wẹ, ne I na vbe zọ vbe orhiọn ghe na bu uwa dee, ne uwa na vbe diẹn ma na, ẹmwẹ obọ uwa ma vbe mwẹ ibude ne ọ khẹke ne uwa rhie ne ima. Avbe ọ mu nẹ mu nẹ ke do a dee. Ọ mu nẹ mu nẹ ke do a dee. Ọ sẹ khian vbe irun, vbe irun, vbe avbe akikọ vbe gilẹ. Ọ khama ta ladian, imẹ ghe ena la gberra, imẹ ghe ena la gberra. Vbene uwa tae na. Sister, eni wa ya sunu. Vbọkhan! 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 Unu gba tie wẹ? Igba. Ẹdo ya ẹkpita wẹ, ọmọ dan gia biẹ, ẹ gia gbua. Wẹ na wa ziẹn egbe. Erha uwẹ na wa dun wẹ, u ma ti guan. U mẹ ti guan ladian ọvbokhan. A deghẹ rhiẹnrhiẹn wẹ, vbọzẹ ne u ma na ta ladian? Vbọzẹ ne u ma na ta ladian? Ghọghọ. La ọni sẹ gu mwẹ gu ẹguan. Ọtẹn a rhie ẹzẹ, unu ya gba ye ẹzẹ. Wa ghi ru vbe owa de rhiẹnrhiẹn, wa ru vbe owa. U mẹ ti lele ọtuẹn gha rrie owa, rhie ẹzẹ. Egbe wọ mwẹ. Ọna kpamọdi o, ọna kpamọdi, ọna kpamọdi, ọna kpamọdi. Ovbi arriọdu ugbọnnu vbe lele, uwa rre owa. Ghọghọ! Uwẹ a ta vbe unu na, Ghọghọ, uwẹ a ta ladian vbe unu na. Wa ghọghọ mwẹ ye oghe ta. Uwẹ mianmian ghe emọ na ghe ibiẹka iran ya khin. Ibiẹka iran khin, rhunmwuda iran ghi wan vbe ima. Ghọghọ, vbene u ya guan vbe ugbẹn suẹ ye mwẹ. Wẹ emwi ne erha iran tama iran. Wẹ oyan ne erha iran yan ma iran. Wẹ ma rẹn ọban vbe ọ tae wẹ, erha iran khama irẹn sẹ vberriọ wẹ, iran gha ta ladian, iran gbe ovbi iye irẹn suẹ. Ibiẹka ya khin. Ghọghọ, ẹ ghi a guan vberriọ. Erha ya guan. Erha ya guan sẹ mwẹ. Hia, Ivie, mẹ ma rẹn emwi ne uwẹ tama imẹ na. Ọ wu ukpogieva, ọ wu ukpogieva, ọ wu ukpogieha. Ọ rhiẹnrhiẹn ọẹn, ọ ma ghi tie emwi iye ne ọ gu ẹe guan. Ghọghọ, I guan vberriọ na nian, ghẹ I guan vberriọ na. Ọ ma, Ivie, I ru wan o. Rhunmwuda ne uwẹ na wan sẹ vberriọ na, wẹ na tọ na na. Ibiẹka na khin. Hia. Iran gele tama wẹ nẹ, u khian wan nẹ. Ọvbokhan iran khin. Ọ ma, I ru wan. Ẹ ya ye vbe do ta ladian na nian. Ẹ i gu ẹe gui, ẹ tọ rhiẹnrhiẹn. Ọ gha gha rhiẹnrhiẹn, ẹ do tama ima. Vbene uwa ghi yo ne ima ghi ru ne uwa na, ne uwa na rre na. Ọni uwẹ mwẹ ne ọ rrọọ. Sẹ mẹ vbene a wẹ, ọ ghi khama mwẹ na wẹ na bu uwa dee ne uwa na vbe diẹn ma na, ẹ mwẹ bu uwa ma rẹn emwi ne ọ khẹke ne ima ru, ọ siẹ ne ima na bu uwa dee. Egbe ya wọ mwẹ, sister. Egbe ya wọ mwẹ sẹ ugboloko, sister. Aye, wẹ na ru na. Erriọ wa nọ, ọ wa de yọ. Wa rrie owa. Wa ẹ tọ, ma igbo khuo, wa ghẹ Ivie. Ghẹ Ivie. Ma ni ma. Ghẹ Ivie. Vbọkhan, wa wẹ khọ ọdiọn ni sẹ, wa rrie owa, wa rrie owa. Ma fi uwa lẹghẹ a sẹ, ọ ma. Ma do vba wa, wa rrie owa. Ẹdibo yọn ọghe wa sẹ otọ na. Ọ bun gbe ni. Ọ khian de yọ uhunmwu na. Sokpan Ghọghọ, vbene u ya guan vbe ugbẹn eso, ẹ ye mwẹ, ẹ ye mwẹ. Ya nọ wẹ ọtakpa. Ẹvbo na wẹ si ye, ugiẹn ọmwẹ mẹ wa sẹ otọ nẹ. Mẹ ye du ugiẹn ọmwẹ. Wẹ ma sẹ vbe a mu okpia ne ọ khian mu igho ye uwẹ uhunmwu. Ọ ye mu igho ye uwẹ uhunmwu. Wẹ emwi ne ọ sunu. Wẹ emwi ne ọ khian ize a. Wẹ emwi ne ọ ke ibọ ye okhuo a. Bẹghe wẹ. Ẹ rhie ya guan. Ibiẹka iran khin. Erha u ta ẹban, emwi ọvbehe na wa sunu da, u da zighe gie emwi ọvbehe sunu da evba khuẹ. Ẹn, ọ wa lẹ. Ọ khuẹ ya de ye ẹzẹ. Ọnii ọ khian ma sẹ a. Ẹ rhie ya guan vbe iye mwẹ. Ọse mwẹ, ẹ rhie ya guan. Sokpan, erha ta ẹban. Gia bu iran. Ivie, ẹmwata. Ọ gele ta na, ọ khẹke ugbẹn eso, ọmwa khian vbe guan, ọ vbe rẹn vbene ọ guan. Oh. Baba. A miẹn khuẹ. Eni wa tie mwẹ vbe ikosi, ekhue egbe mwẹ wa mu mwẹ. A wẹ mwẹ ọmwa ne uwa ka mwẹ danmwẹ, wa ya mwẹ danmwẹ, wa la o. Emwi ne ọ sunu nẹ, dọlegbe ghi sunu. Iran baba, rẹn mwẹ ne u tae. Dọlegbe ghi sunu o. Iran mwẹ. I te rhie eban. Mẹ na wẹ ne I tie uwa. Baba. Ọvbokhan. Baba. Iran dandandan, ẹ dọlegbe ghi sunu. Iran dọlegbe gba khuẹ owẹ yan ruẹ, ne enikaro tie iran. Ne ọ tae, ne erha uwa. Wọn, ẹmwẹ sẹ viẹ. Ne ọ gu lovbiẹ ki rhie ẹre. Na gbẹ. Okpia na ladian, ya ru ẹmwẹ. Yẹn wo yi. Bu wa ru. Ovbi Imadiyi. Vbọ sunu? Enọ wan, vbene uwẹ wa khian ma sẹ ẹvbo na. A na wu mu iwẹ ya gha. Emwi a wa. Wẹ rẹ sọta, ne u do ye unu ẹtẹ ni tete mu ye. Ẹ o, I gha mu iwẹ ya gha. Atọ ni. I gha dobọ lovbiẹ kiri nẹ. De ne ọ wa khin vbọ? Uwẹ, wa kha. Ovbi Imadiyi. Wa ya khama erha uwa. Wa ma sẹ ne ọ do nọ mwẹ. Vbene I gu uwa na, ọ gu mwẹ adeghẹ I ku uwa. Epa wẹ sẹ. Epa wẹ sẹ. Epa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Epa wẹ sẹ. Epa wẹ sẹ. Ibiọnọ. Wẹ sẹ. Imẹ inọta kpa nian nọ. Di inọta ne unu nọ. Ma miẹn ọka ne ọ tama ima na. Erha ọdiọn ọvbokhan na, ne ọ gha mu ovbi ẹre wẹwẹ. Vbe ọ siẹ, ọ na lovbiẹ ke ovbi ẹre, ọ ma i miẹn okhuo ọvbehe vbene ẹvbo ni gba sẹ. Ọ siẹ ne ọ na lovbiẹ ke ovbi ẹre, ọnii ọ tama nọkpa, dọmọ sa. Emwi ne ọ sunu da ẹre uwa nọ. Ẹhẹn. Emwi ne ọ wa mobọ sunu wẹẹ, ovbi ẹre ne ima gie oro ni we, ọ na mu ẹkpe ro ne iran gualọ. Ọ zẹ ne a na miẹn wẹẹ, a ma ghi sẹtin da urhobọ yi. Ọvbokhan, ọ ma gbe ẹre a ma ẹvbo. Wa miẹn ẹghẹ ne avbe igbama ya vẹ rre. Ọ na si agbada vbe unu tama iran wẹẹ, iran ẹmwẹ ọdakha ni, ne iran ya lele ikhọn, rhunmwuda emwi ne ebo tie evidence, ọ ma gha rrọọ, rhunmwuda ovbi ẹre na gba nẹ, ọ ya mu ẹre. De te oro ni wẹ, rhunmwuda emwi dan nọ, ọmwa ne ọ lovbiẹ ke ovbi ẹre, a gba awa ne ọ berra, a gba awa ne ọ biye. Te ọ khẹke na kpe ma hu ẹyẹn vbe rre, sokpan ovbi ọkhan ni ma gie oro ni wẹ. Ẹhẹn, epa, mẹ mwẹ ọta ne imẹ vbe nọ wẹ re. Uyi vbe ọ si ọre ne iran ye ọmwa egbe ra? Uyi ma ghi họn mwẹ, iran ma ghi họn mwẹ egbe. Rhunmwuda, avbe ọmwa ero ne ọ gha rre ẹkpo iran, akpobọ na, akpobọ na, iran ni gha ta vbe edian, iran ghi ta vbe edian. Ọ ma ghi gie họn mwẹ, iran, ọ ma ghi gie iran họn mwẹ egbe. Iran na gu ẹko ku ohu, ohu buduku, ọ na gbe ẹre mẹ rrie owa. Emwi bun ne ọ sunu, ne uwa khẹke na ya mwẹ ẹwaẹn vbe okha na ne uwa ghe na. Rhunmwuda, uwu iwinna, a na miẹn iwinna. Avbe emama sẹ ya gha rre uwu ẹre, ne ọ khẹke ne a ya ru ẹmwẹ ra, ne a ya mwẹ ẹrinmwi, ọ ne a ya mwẹ, ne a ya bẹghe emwi ne ọ sunu. Iran ma ghi rọnmwẹ egbe. Dọmọ sa, okpia na vbe erha ọdiọn ọvbokhan, ọ gha ma afi werriẹ a, iyeke vbe ẹvbo ni rọnmwẹ. Ọ ma fi werriẹ, ẹdẹ wẹ de emwi ọkpa na khian ya kpe iru awa ne ọ khian ya fọfua. Evba ye guẹ, ẹ gia ye fi yi. Emwi dan ni, ọ rrọọ esagiẹn nẹ. Ọ ma fi werriẹ, sokpan agbọn gha bu eku, ẹrinmwi bu eku. Okiekie, Osanobua na do ye uki dọlọ asọn, avbe enikaro, a na miẹn wẹẹ uwu idanmwẹdan ẹre ọ ghi wu. Wa kọlẹ, kọlẹ ne ọ bun na ya lẹ yin obọ vbe owa. Ya wa kọlẹ ne ọ bun. Aye! Ọdiọn, amẹ kue rre owa. Ẹ o, amẹ ghi rre owa. Ẹhẹn, emwi ne ọ khian sunu. Wa do a rrie owa, ne uwa bala mẹ ye owa. Ebẹ ne I miẹn ọvbokhan ẹre, miẹn ọvbokhan ẹre, u ya lẹ yin obọ. U si wa gbe yọ o. Iyan baba. Ya khian, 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 khian. Laghe dia, laghe dia. Ọvbokhan wẹ laghe dia. Laghe dia, laghe dia. Mu ẹre ye owa sẹ o. Ẹgiẹ dele kua. Ya mẹ gha bu. N do winna vbe dia. Ko yọ, lare, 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 lare. Baba, come on, Baba, Baba. Aokhin. Oruhọ. Wẹ sẹ. Aokhin. Erha ne oruhọ. Ẹ o, I nọ wẹ ọta. Aokhin. Ọvbokhan. Mẹ, ọ hẹn, ọ hu ghe gbe. Ne ọ bẹghe agbọn bẹghe ẹrinmwi. Ọvbokhan. Lahọ, yabọ mwẹ, yabọ mwẹ. I ma emwi ne ọ yin mwẹ, I ma emwi ne ọ yin mwẹ. Ne I yabọ wẹ. Ọvbokhan. I wẹ ne u gu mwẹ mwẹ. Ẹvbo gha la nẹ, guọ ni sa ghi rrọọ. Ikaro. Ne ọmọ na ke emwi uwẹ ne uwẹ mu irẹn kha. Wẹ họn a? Wẹ rhie ra? Ọvbokhan. Enikaro gbe iwẹn, u ma rhie. Ẹdẹlẹ na, ọ wa deba wa. Erriọ nọ. Wẹ sẹ sir. Epa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. A wẹ sẹ. A wẹ sẹ. Ọmọ, mẹ a vbe nọ wa ta kpa. Ọ khẹke ne a ya nọ wa ta. Di ru emwi ne uwa ghi ru vbe emwi hia fẹfẹfẹ ne I tama uwa na. Epa wẹ sẹ, eni mẹ vbe wẹ vbọ, ọ ma khẹke ne a lele unu agbọn. Ẹ okpia nọ o, do okhuo nọ o, ọ ma khẹke ne a lele unu agbọn, a rọnmwẹ egbe nẹ o, a ma rọnmwẹ egbe o, igba khian nọ o, ọ ma khẹke ne a lele unu agbọn, rhunmwuda a lele unu agbọn, a i tue egbe ẹdẹ. Dọmọ baba. Eni mẹ vbe wẹ vbe okha na ne ọ ta ima na wẹ, ọ ma khẹke ne ọmwa ne ọ mu ekpe ro ne ọmwa gualọ, rhunmwuda wẹ, akpatọ ọvbokhan rhirhi khama ọdiọn, egbe emwi na ne ọ sunu na, ẹghẹ sunu. Wa ru hia re. Sokpan, ne khuan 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 ne ọ gha ru wẹ ne I ma gbe ẹre a ma wa. Ẹre na khin wẹ, o ne kalokalo gha rrọọ, ne I ma tama uwa rhunmwuda, okpia na ne ọ gha mu ovbi ẹre ru ẹvbo ẹre, ne ọ gha mu ovbi ẹre ru ẹvbo ẹre nii, a wẹ ne a ya wẹ ne ọ wan ẹghẹ ẹre, ọ zẹ ne a na kha wẹ te ọ khẹke ne a sẹ emọ ra ne iran ladian. Emwi ne Odibo tie exposure ma gu okpia nii. Ọ na do ye na wẹ yevbe iyavba vbe otọ, ẹ i gha nọ nẹ. Rhunmwuda, wa miẹn okhuo ne ọ biẹ ọmọ na nẹ, te a khuọ ẹre mu nẹ, ọ ma vbe a gu okhuo guan ẹre dẹdẹmwẹdẹ. I ma rẹn do họn ẹmwẹ ne I tama ruẹ na. Ọ si ẹre, ibude na khin ne erha ọmọ vbe iye ọmọ, u gha ghe wẹ owẹ sẹ nẹ, ọ na ye vbene ọ wan nẹ, zẹ obọ ne u kẹ, u da ghi bu emọ ẹre. Erha vbe iye ma dẹdẹ kue, ne ọ gha ladian vbe owa, ne ọ gha bẹghe ibiẹka ikhuo vbe aro yeye. Ọnii do ye na miẹn wẹ ohan, ọ na gha rrọọ, ọ gha miẹn ibiẹka ikhuo, ọ gha ha. Ne imẹ tama uwẹ na, I ka tama uwa sẹ wẹ te a khuọ okhuo mu nẹ. Okhuo na ghi ye egbe yi, evba na na miẹn ne I ye ye ukpọn gue. Ọ gha mu vbe ẹwẹ gue.